lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo Anansi. Ngem sakbay na, shout out pay man kani boss manager Idol Bernie dita Hong Kong. Hello kada kayo amin dita Hong Kong. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kastameten kadagiti amin adumdumngag, manipod kadagiti na duma-duma apagilyan. Pakairamanan dito'y pagilyan tayo a Pilipinas. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manan amin, gapu iti kanayon nga ingkay panagdangdangag. Intay nga rudan sublian abasaan ti surat ni pagayam tayo Anansi. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, nubilang tamapagasatan met a maidrama to'y surat ko, kidawag ngaylingad na kumalatan itinagan Anansi. Naawisakmet ang nagsurat, takayat kumat amanggagan tipan nakaidrama to'y pakasaritaan tibiyag ko. Barang makaibati daytoy iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hello, Lakay. Kumusta kan? Kasi ti Diyos, okay aklaang ba't bakit? Na kayo nga kumusta kayo mutan dito palay? Nuda kami dito'y awan rumbeng apagdanagam. Okay kami laang dito'y. Si kakit di Kumusta ti trabahom? Na ito napambanog. Nga murekas kasano, kabaalak pa mo. Kaili kayo unayan karagiti anak ta, Nancy. Kailiw da kamat una yan, Ramil. Ewan gayang. Anya nga tanong ituloy tan tinabayagan na plano ta. Ti kadi ko na mga agpatakder tamatan iti bukod tayo abalay. Uwan bakit? Umdas mat sigurong ti ornong ta. Angam nagastos ti agpatakder iti balay. Sigurado ka kadin iti dayta? Uwan, sigurado ako bakit? Tapno inton agbakasyonak, isuntumot tan ti pagawidak. Saan nga ti balay na kiti dadakkel mo? Kan tapno adamot pakakitaak ay ti bunga ti bambanog ko diti Saudi. Lakay, okay laang mat adito'y tayo balay dananang nga agnaed. Total, awan mat kadwa dananang kantatang dito'y. Kan may sa, amumat nga agmay may sa aklaang nga anak. Awan ti daduma apang ipatawidan da dito'y balay no saan asyak laang. Wen, adda akon dita. Angam siyempre, kayat ko kumamat amad da antay ti buko da balay. Jay makuna ako kwak. Asaan ka ta makibalbalay lang? Sa bagay. Jay lang mat kiti katamtaman ti kadakkel na. Jay sakto lang kada tayo kadang iti duwa nga anak ta. Saan man nadakkel, at least ada makuna balay tayo. No iso ti kunam, di sige. Si kangarod ti makaam mo, Ramil. Oh, Mari Nancy, nagpalingki ka kadimat? Agpalingki akpay laan, Mare. Kagap-gapok ngamin di ta hardware. Napanak man nagkanvas iti materyales apang balay. No kasta, agpatakdar kayo matan iti balayo, Mare? Wen ko mamare, ang ayun na. Ngimi na mo't gaya man dagiti mausar a materyales. Naku nampay, Mare. Kita ang matan naggrocery ak iti kape, asukar, gatas, mantika, bagas, frozen foods. Sakto gimatang iti saggay sa akilo ti sidakan karne. Ay na, awanan na bati iti 5,000 na kwarta. Ay, wen nga rod Grabe ti krisis ita, Mare. Sobra ti rigat ti biyag. Naku nampay, Mare. Naimbag kang ka, tada nila kay mo ijay Saudi. Ay na, Mare, no amumlaeng kuma. Pudno nga adda ijay Saudi ni Ramil. Ngum adulat namot ti paggastusan mi. Sa bagay matkit di Da kamin tupay amay may sa ti anak mi, kat marigatan kamin. Da kayon tulakit din adwa ti anak na. Ayun, Amare, agad adal da payan ko nam. Sa bali pa'y dagiti bills mi, ken dagiti balunan da iti inaldaw. Inaldaw ti gastos, iso ano tutuusam. Adayo akurang ti ipawpaw it ni Ramil, Mare.
Day, sa di no tinagap-gapwam si Kanansi. Apay nga itaka lang nga sumangpad. Pasensya kayong tatang. Nagatidug ngamin tipila itay ijay hardware. Kundi magasak pa'y ijay palingki. Iso aday to'y narabyanak matin anagawid. Nag-text mo no imawag ka kumamot Iti kasta saan kami ngagdandanag ka. Sapsapulin na ka man ang nagitanak mo itay. Ay napasensya kayon at talaga tatang. Nairanranamot lakit di ngaminin analubat manin ti cellphone ko. Iso adyak naka-text. Kat, nangan ka din dagiti ubeng. Uy, nangandaan. Nakaturog na paikit din Nasaya at matngarod no kasta tatang. Mala, inkamot manganan. Imbat yan na kay tisida manakaw. Wen tatang, agsukatak labiit, ta sa akto mat mapanmangan. Lakay, awan madmadlaw mo kin ni Nancy. Awan mat bakay. Apay aya. Anya kumati ko na mamadmadlaw mo iti anak ta. Kasla aburidong arud kadagiti napalpalabas nga aldaw. Nadlaw ko akasla saan amakaid na. Ken kasla kanayon anauneg ti pampanunutan na. Saan laeng aday ta? Dandan ni inaldaw pay arumwar. Dayjay. Kunak malangan no anya ti ko na mamadmadlaw mo. Kinapuno na. Nadlaw kumot dayta bakit. Saan lang nga dayta? Kanayon na nakatutok iti cellphone na. Husto ka kadagiti napaliiw mo lakay. Day tamot laeng tinadlaw ko kenkwana. Ket no dandani di na payen maidiso ti cellphone na. Wala nga raw. Anya nga tayo ti pakaburburiburan jay anak ta. Day taket nga rod ti dakkel asaludsod ti Rio. Tinasaya at kasaritam tuninan sa bakit. Saludsuda marang ibaganakin ka. Iti kasta maamuan ta. Katamu ta matyar aramidon ta. Sige lakay. Kasaritak to ti anak ta inton madamdama. Nasaysaya at matlaeng numaamuan ta. No bilang addaman parikot jay anak ta. No kasta, agbakasyon kan iti mabiit anak kaw. Wala nang. Naprobaran ti may sabulan na bakasyon ko. Isong agawidak. Kailiw kayo nga minuna yan nanang. Uray da kami anak kaw. Kailiw da kamit una yan. Ibagayo ka ni tatang. Tagatangag to ti duakalding na. Taisun to ti pagsasangwan tayo. Ay wun bayam da ibagak to keng kwana. Apaman asumangpait anak kaw. No bilang takayat yung tumatag pasyar, sumurot kayo to kadanan si amang sukon kanya ki airport nanang. Ay katuon Kayat mi tapno makapasyar kami man mat kinitatang mo ijay Manila. Wen tapno makaaliwaksay kayo mat nanang. Wen sigurado maragsakan ni tatang mau no ibagak ti maipapan iti dayta. Sigurado kayat na mat ti mapan ijay Manila. O sige, tay bagak tungarot kaninan si asumurot kayo mat kanitatang nanang. Sige anak kaw. Aging gakadiita, kat saan kayo pa'y nagsarsarita kin ni Nansay baraw? Saan pa'y nanang? Pasensya kayo, ngam aging gayta kat nasakit pa lang tinagam ko iti anak yo. Mano atawan mo ta nagtrabaho ak ijabron. Ipawpawit ko amin ken kuana ti sweldok. Tinagtulagan mi, agpatakder kami iti balay. Tano kasto nga agawid mo no agbakasyonak, iso ti pagawidak. Tapno adamat makuna abukod mi abalay. Ay na, una yan tawan mo't gayang balay anay patakder, ultimo poste awan pay. Ay, pasensya kan baro. Saan mimot nga amo nga adagayam kasta nagsaritaan nyo kin ni Nancy? Ti panagpatakder iti balay ti kayat ko asawan. Jak ammo ti sawak. Ti damdamagak lang mat ken ko anak ket no sa dino tinangip ipanan na kadagiti impawpawit ko. Ngam saan na makasungpat iti diretso. Isupay ket di ti makaunget. Pasensya kan at talaga barok.
Bayam takasaritak tumanen ni Nancy. Salud-sudak no sa dino tinangip-ipanan na iti kwarta nga impaw-pawit mo. Agyaman nanan. Sapay lang kung mga rod taklunan na kada kayo no sa dino tinangip ipanan na iti kwarta. Iti kasta, maamwakmat ti pudno. Ay, agan ano ka baka kasladi kamot makaid na. Kasano kat mababainak unay ijay manugang ta lakay. Ay, bakit? Agasem man ti kasjay nga inaramid ti anak ta. Insugal na ti kwarta nga impaw-pawit ni Ramil. Ginastos na kadagiti awan kaus-us kan na abanag. Wan nga rod Isumat lagaya makasjay ti jarna. Ta maaburido iti ginastos na kwarta. Daytaket nga rod lakay. Ay na, mangibaba injay anak mo. Bakbaketan asaan ngagpampanunot. Nakababain kada abalayan ti kasjay nga inaramid na. Sapay la kumaat mapakawan pa'y ni Ramil ti anak ta bakit? Jak ammo ti sawag lakay. Ngam no anyaman ti desisyon ni Ramil. Awanan maaramidan tayo. Ngamin, jay anak tamot tinagbasol. Sorry lakay. Pasensya kan no naisugal ko ti urnong ta. Ay na, di ka matlakit din nagpampanunot, Nancy. Isumat lagayam nga awan na pulos ornong ta, tayin sugsugal mo matgayam iti online. Saan matkit di nga amin alakay? Nita, agkalintagan ka pa lang? Kat, pudno mat nga min lakay. Dayta kagudwa siguro tinaisugal ko. Tadjay kagudwa, ginastos mi mat kadagiti anak ta para iti panagadalda. Tuition, balon, pamasahe, kan kanan mimat dito'y balay. Bayad pa'y ngay dagiti bills, danom, silaw, kan internet. Wen, adda akong dita. Amok mo tigas gastusin nyo iti inaldaw. Ngam insugal mo matlat pati kwarta nagrigrigatak. Ay na, sipatin kansa na talaga. Di ka matla na asyan kanyakon. Di mo matla pinanunutan tirigrigat ko iti abroad. Sorry ka din, alakay. Ikarik, saanin ang maulit? Basta ikanak pa'y kumaiti may sa agundaway. Pangaasim, Ramil. Sige. Tangay ay ayatin ka. Kanjak kaya ta madadaal ti pamilyata. Ikan ka pa iti may sa agundaway. Ay na, agyaman na, Ramil. Ikarik, diyan kong dadaalan ti panagtalik mo. Promise. Agsubliak iti Saudi. Katkas iti sigod. Ipawit ko man ti sweldoken ka. Urnongam tapno makapatakder tamutan iti balay. Sapay la ko mataarami damutan ti maiparbang, Nancy. Napintas at talaga ti lokasyon ti balayaw abalayan. Ay wen, abalayan. Ado nga minti kay kayaw, isoan na parier. Wan nga raw, presko ti angain. Saan akas ijay balay? Hay na, sobra ti pudot na. Awan samot nga min kay kayo ijay arubayan nyo abalayan. Iso ako nam anapudot. Wan nga rod abalayan. Ay wan gayam, madamag kumanlaang. Anya dayta abalayan. Sa dinoy abanda ti pagpatpatakderan danan si iti balayda. Pagpatpatakderan iti balay kunam abalayan? Wan abalayan. Jay ipatakder da kumaidi ka day ti kayat mo asawan abalayan. Ha, ay kwa, wan abalayan. Dita abanda abalayan. Inted min day takin ni Nancy. Nakanagan pa'y kenkwanan aday ta. Dito'y gayam. Nalawa mo. Ay, lakay! Nagburag ka din ti danom. Wain, bakay! Nagburay kay! Umay kayaw, tagkapi tayo pa ay. Umay kamin. Ay, abalayan. Umay katag kapi tayo pa'y. Kabayatan ti panag-istorya tayo. Ay katuan abalayan. Ti kuna ni Ramil.
Ada kanon ginatang ni Nancy ang materialis para iti maipatakder a balay. Ngam kas makita, kat awampay mo't. Uray darat, wano halublak laang kumaan nakapundo dito'y. Awan mo't. Irwar mo nga ruden at itirmos lakay. Agraman ti kapi ken asukar. Ay alaang pay gayam jay gatas. Ken mga lakamot laangan iti tinapay. Wain bakit? Mapit lang. Umayo. Ala, itugaw mo pay laang di taabalayan. Taurayan ta ti kape. Hello, Nanang. Kumusta nga tinapanan niyo? Kinapudno na, kagapgapukla ang iji ayan da abalayan anak kau. Kasangsangpot ko launay. Okay, kumusta? Adda ka din nakita yaw? Awan mo't anak kau. Sigurado kayo? Wan, sigurado ak, 100%. Napanak pa iti mismo aluti nga imbaga ti katugangam apagpatakderan nyo iti balay. Ngam talaga nga awan nakita a materialis anak kau. Ni Nancy ngay, nadanon nyo ka di ijay? Awan mo't ti asawam ijay. Sigun kini abalayan, ada kano inasikaso na. Jak meten na damag no anya dayjay. Sige, Nanang. Kat agyaman ak. Awan anyaman na anak kau. O sige, baliwag tumanan ti umawag kada kayo, Nanang. Awagak labit ni Nancy. Sige anak, agan anad ka akanayon di tawan. O, Nanang. Oreda kayo merdita ka ni Tatang. Di yo baybay anti salunat yo. Rabiin, anak ka. Apay, di ka pa'y maturaw. Ha? Ay, iko. Jak pa'y makaturturog tatang. Da kayo ngay. Apay arimor kayo. Napanak imis ba? Nakita ka nakalukat ti silaw di ti balkaon iso arimwarak. Idepek ko ba nga madakamot gayam ditoy? Wan tatang. Mayat ngamin dito'y tanapariir. Napudot dito unag. Anya nga mintyar aramid maya. Apaya di ka pala maturaw nay rabiin. Ha? Ay, iko tatang. Awan. Kita lang ti order ko iti online no kaano nga i-deliver da. Ang susugal kan saman mutten anak ka. Anya? Ni, saan mo't atatang? Da kayo kit di mo't. Ay, dinakman ul-ulbodan si Kanansay. Saan nga rud? Kitaan nyo ane. Nan, kita akman. Lipstick samot na kita. Wan, agur orderak iti online ko naklangaruden tatang. Unay kayo lakit din aya. Siguradom lang Nansay. Ni tatang at talaga. Impakitak langaruden kada kayo ti ebidensya. Ngam saan kayo pa'y laang amamati? Saan mo't nga itikas ta anak ka? Kas amam, kaya't ka lang mo't apalagipaan. Pangaasem, tadi mo ko man sayangan ti gundaway nga inted ti asawam ken ka, anak ko. Ha? Ramil? Wen, siya nga ron. Apaya kasla naklaat ka nakakita kanya. Ay, iko ha. Kasanukot nagawid ka adi mo mat impakpakaam mo. Sa dino ti ayan nagiti materialis ang mausar para iti maipatakder a balay. Ha? Sumungbat ka. Iko ha. Kastoy nga amin lakay. Anya kastoy kas jaymanan ti bagam, ha? Insugal mo ka di manan timpaw it ko akwarta. Sorry lakay. Sorry talaga. Sorry tarupom. Anay ko. Apay Nancy. Apay nga aramidam ti kastoy kanya, ha? Amom kadino kasano ti rigrigat ko iti Saudi, tapno maipawitan kayo lang. Anya launay ti nagkurangak, tapay nga ulbudan nak. Ha, Nancy? Sorry lakay. Sorry. Ni sa dino ti Papa Nam Ramil. Agim impake ka man. Agawid ako ninyo palitan nanang kantatang ko. Talaga ka di adin akong mapakawan lakay. Napakawan kan, ngam pasensya kan. Saan kan akabaalan nga ayatin pa'y? Anya? Pumanawak.
Ngam saan na kayat asawa na panawan wano lipatak matan ti obligasyon ko karagiti anak ta. Ramil, Di ka matanakan. Mangtedak latay ti sustento. Suportarak ti panagadal da, aging nga agturpos da. Gayam, di mo't adda pa'y nabati akwarta iti bangko. wen, adapay. Iruar mo, tapagbingayan ta. Anya, Nalawag mo't siguro tinanggamunan si. Iruar mo tinabati akwarta iti bangko. Iti kasta, maramanak mo't tinagrigrigatak iti Saudi. anya ti Mas William. Ti kwarta, wano siyak nga asawam. Ay kat siyempre, di kwarta ah. Ramil, Kwartak dayjay nansi, nagbanugak dayjay. Isarumbang lang nga rod nga ibingayan nakmat. ang Ramil. Daytoy ti tandaanam nansi. Ti kwarta no may bangko, dumakdakkel ti interes na. Ngam no kasken ka ti asawa, kabayatan abu may bayag, bumababamit ti interes na. Naawatam? Anak. Amaw, anak sakit tikas tao yan, napasama ka na kayo ni Ramel. Nga masapol nga aklo ni mo, tibunga ti inaramid mo. Pagbababawyakon ti amin, tatang. Kuma, maisublik iti sigod ti kinaragsak ming agasawa. Amaw, manak. Saan nga amin abanag ang napukaw kat nalaka ang maisublay? Tatang. Di kwarta, mabalain ang masapulan manin. Ngam ti panagtalag asinayang mau, narigatan ang maisublipay. Anya ti rumbang nga aramidak, tatang. Kasano akpay itan. Kasano nga ornosak ti may papankada kami, tatang. Kasano? Mangrugi ka, babaan ti panangaklon mo iti nagbidutam. Di mo isider iti sabali at tao tinapasamak. Pagadalam na ita anak ka. At ti panagtalag kat rumbeng nalaang nga aywanan saan kat asubukan. Respetuam ti desisyon ni Ramel. Nubilang taikan na kay ti may sapay agundaway. Panag na ka managbalbaliw kan. Angam no di na kan ikan pa iti gundaway. Ay kat aklo na muna anak ka. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Sapay la kumata agbalin nga adal daytoy ken ka anak ko. Manipod idi, saan kamin ang nagsarita pa'y kani Ramil. Naamwak laangan ang nagsubligaya man daytoy ijay Saudi, kat imbati na dagiti duwang anak mi iti puder dagiti dadakkel na. Nawaya ak matlatta amang sarsarungkar kadagiti anak mi. Dayjay laeng, tatalaga adi na kon pulos pinaiggaman pa'y iti kwarta. Ngem oray no kasta, mangnamnama akpay laeng, nga addan tulat tagundaway nga agsinublian kami kani Ramil. Toy pagayam mo, Nancy. Ken ka pagayam, Nancy. Kas nakuna ni tatang mo, sursurwam nga aklunan dagiti nagbiddutam. Ket aramidam daytoy nga adal wenno leksyon tapno agbalbaliw. Laglagipem ati kwarta ket masapulan, ngem ti panagayat ken panagtalek nga impa ay ti tao a napasaktam ket narigaten amay sublipay. Ikkan tayo nga rod kuma iti pateg ti tunggal sakripisyo dagiti tao a mangipatpateg kada tayo. Kang runaan iti amin, ipakitam ti panagbalbaliw mo, babaen iti aramid, saan ket ababaen laeng iti sao. Alakastan pagayam, Nancy, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para ti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
agyaman kami iting kay panagdangag.